La lune et l'étoile. C'est l'histoire d'une petite étoile qui s'ennuyait fortement dans l'immensité du ciel. Ben oui, elle ne bougeait jamais et elle se contentait de regarder tourner la terre. Elle avait autour d'elle des centaines de milliers d'autres étoiles, évidemment, et beaucoup d'entre elles étaient ses amies. Or, cette petite étoile dont je vous parle s'appelait Maya. Maya, la petite étoile. Maya était une étoile qui se reconnaissait très facilement. Sur la Terre, quand les gens levaient les yeux vers le ciel en pleine nuit et qu'ils se concentraient, ils pouvaient la voir parmi toutes les autres étoiles. Comment? Tout simplement parce que Maya brillait un peu plus fort que les autres, même si elle était bien plus petite. Elle brillait d'un élégant halo argenté, aux reflets dorés. Oui, Maya était une petite étoile pleine de beauté et de douceur, et tout le monde la connaissait. Même si sur Terre, évidemment, personne ne savait qu'elle s'appelait Maya. Vous êtes-vous déjà demandé ce que faisaient les étoiles dans le ciel à longueur de temps? Eh bien, figurez-vous qu'à cette époque, les étoiles s'amusaient tout le temps, mais sans bouger. Elles se faisaient des devinettes, elles tentaient d'être celles qui brillaient le plus, ou au contraire celles qui arrivaient à disparaître dans le bleu nuit du ciel. Et très souvent, elles jouaient à cache-cache avec la lune. Oui, c'était leur jeu préféré. Évidemment, c'était toujours la lune qui devait se cacher. Alors la lune s'amusait. Parfois, elle se cachait totalement et parfois, elle ne laissait apparaître qu'un croissant. Maya et les autres étoiles adoraient jouer avec la lune. Ça les faisait tellement rire. Et quand elle riait, les étoiles scintillaient encore plus que d'habitude. Et on aurait dit que le ciel était parsemé d'une infinité de paillettes. Oui, les étoiles riaient souvent, jouaient avec la lune, s'amusaient à deviner ce que les gens sur Terre pouvaient bien faire. Mais, à force, Maya finissait par s'ennuyer. Oui, elle adorait ses amis, oui, elle adorait le ciel et la lune. Elle aimait tout cela et, pourtant, elle avait envie de parcourir le monde, de voir un peu plus loin que le bout de ses branches. Quand elle en parlait autour d'elle, les autres étoiles s'étonnaient. Elles lui répétaient toutes que être une étoile, c'était ce qu'il pouvait y avoir de plus génial, et elles se demandaient bien ce que Maya pouvait avoir envie de découvrir, vu que rien de mieux n'existait. Mais comment savait-elle qu'il n'y avait rien de mieux, puisqu'elle n'était jamais partie? Une nuit, alors que toutes les étoiles s'étaient endormies, Maya appela la lune en chuchotant. La lune était dure de la feuille, mais Maya parvint à attirer son attention. « Lune! Lune! Tu m'entends? » »« Oui, ma douce Maya. Pourquoi ne dors-tu pas? »« Lune! Lune, j'ai besoin de toi. Je veux partir découvrir le ciel. Tu veux bien m'aider, Lune? » La lune, qui adorait Maya, accepta. Alors, Maya lui expliqua tout ce qu'elle devait faire. Elle demanda à la lune de l'aider à se décrocher du ciel. Comment? Grâce à son souffle. La lune devait lui souffler dessus de toutes ses forces et Maya pourrait ainsi réaliser son rêve et parcourir le ciel à toute vitesse. Au bout de quelques minutes à peine, la lune avait compris ce qu'elle devait faire. « À 3, dit Maya. 1, 2... » La lune avait tellement gonflé ses joues pour respirer autant d'air que possible qu'elle avait presque doublé de volume. Et à 3, elle souffla de toutes ses forces sur Maya. Au début, la petite étoile pensa que ça n'allait pas fonctionner, mais tout à coup, le souffle de la lune se transforma en un souffle plein de brillance et de poudre pailletée. Et alors, Maya sentit qu'elle s'envolait. Maya volait. Maya parcourait l'immense ciel grâce au souffle de la lune. La petite étoile n'en croyait pas ses yeux. Et elle riait tellement elle était heureuse. Quand elle se retourna, elle vit qu'elle laissait derrière elle une longue traîne dorée, pleine de fils d'or et d'argent qui s'entremêlaient. Et alors que Maya découvrait le ciel, quelque part, sur terre, quelqu'un l'aperçut. Et ce fut l'origine des étoiles filantes.